fini. Kote men gaz boy siya la? Ale, kung may dali, kiba la ako kote man gasa. Mabo ko basu gasa. Ok. Kote gasa. Pas di gas non? Gasoline. Gasoline? Ouais. Combien am tin na pour plan ko? Eh bien, ok. Fais rapide, fais. Ok. Ako lan, mo combien ko? Ou pa di mo combien ko mon cher? Ou me fais plein galon. Legal non? Ouais. Eh bien, ok, on fini. C'est vrai, on peut pas Ako lan, nan ki kon? na kipa. Vin bas. Me na kipa.